Salomon al fasè l'altâr di bronç, lunc 25 comedons, larc 25 e alt 10. Al fasè il mâr di metal fondût, larc 10 comedons, taront, alc alt 5 comedons, e par peâlu tor ator e coventave une cuarde di 30 comedons. Sot da lôr, dulint vie, al veve nemâi che a semeavin bûs, 10 par ogni comedon, disponûts sun dôs rîs e fondûts insiemi cul mâr. Chel al jere poiât su 12 bûs, trê a cjalavin de bande di miezegnot, trê de bande di soreli a mont, trê de bande di misdì e trê de bande di soreli jevât. Il mâr al jere poiât parsore e i nemâi a jerin cul daûr voltât par dentri. Al jere penç une cuarte, l'ôr al jere tant che l'ôr di un cjaliç a forme di G, e al tignive 3000 bat. Al fasè ancje 10 concis pe purificazion e a 'nt metè cinc a drete e cinc a çampe. Li dentri a lavavin ce che si doprave par l'olocaust. Il mâr al jere par che si lavassin i predis. Al fasè ancje 10 cjandelîrs d'aur, seont lis reulis in merit, e ju sistemà tal templi, cinc a drete e cinc a çampe. Al fasè 10 taulis e lis sistemà tal templi, cinc a drete e cinc a çampe. Al fasè il curtîl dai predis, il gran curtîl, e lis puartis dal curtîl, che lis rivestì di bronç. Al sistemà il mâr a man drete di soreli jevât a misdì. Curam al fasè lis cjandelîrs, lis paletis e i sborfadôrs. Al finì la vore che al veve di fâ tal templi di Diu par re Salomon. Lis dôs colonis, i doi globos dai cjapitei parsore des colonis, i doi reticolâts par cuvierzi i globos dai cjapitei parsore des colonis, i 400 milûs ingranâts pai doi reticolâts, dôs rîs di milûs ingranâts par ogni reticolât, par cuvierzi i doi globos dai cjapitei parsore des colonis, i 10 çocui e lis 10 concis parsore dai çocui, il mâr e i 12 bûs sot vie, lis cjalderis, lis paletis, i pirons e ducj i imprescj che Curam Abi al fasè cul bronç plui fin par re Salomon, pal templi. Il re ju fasè fondi te valade dal Zordan, te fondarie jenfri Sucot e Serede. Salomon al fasè ducj chescj imprescj in grande bondance, che no si rivave nancje a stimâ il preç dal bronç. Salomon al fasè ducj i imprescj distinâts al templi, l'altâr d'aur, lis taulis che si meteve parsore i pans de ufierte, i cjandelîrs, lis cjampanis, lis lampadis d'aur di impiâlis, come che al jere ordenât in face dal Sant dai Sants, i flôrs, lis lampadis, i smocjadôrs d'aur dal plui fin, i curtîrs, i sborfadôrs, lis copis e lis fugheris d'aur rût. Par chel che al rivuardave lis puartis dal templi, tant lis puartis di dentri, che si jentrave dal Sant dai Sants, che lis puartis dal templi, si jentrave tal salon, e jerin d'aur. Cussì al fo finît dut ce che Salomon al veve ordenât pal templi. Alore Salomon al fasè puartâ i imprescj sacrâi di David, so pari, e al sistemà l'arint, l'aur e dut il furniment dal tesaur pal templi. Alore Salomon al clamà l'assemblee in Gjerusalem, ducj i anzians di Israel e ducj i sorestants des tribûs, i prins des fameis di Israel, par puartâ l'arcje dal pat dal Signôr de citât di David, ven a stâi di Sion. Si derin dongje ator dal re ducj i fîs di Israel pe sagre che a scjadeve tal setim mês. Cuant che a forin rivâts ducj i anzians di Israel, i levits e alçarin sù l'arcje, a trasportarin l'arcje e la tende de cunvigne e ducj i imprescj consacrâts che a jerin te tende. Ju trasportarin i presin e i levits. Il re Salomon e dute la comunitât di Israel, da dedonde ator di lui, e sacrificavin denant da l'arcje pioris e bûs, tant che no si rivave nancje a contâju, parcè che and ere masse. I predis a puartarin dentri l'arcje dal pat dal Signôr tal so puest, te cele dal templi, tal Sant dai Sants, sot des alis dai cherubins. Difati, i cherubins A slargjavin lis alis parsore de arcje e a cuvierzevin adalt l'arcje e lis sôs stangjis. Lis stangjis a jerin plui lungjis, parcè che lis pontis si viodevin stant al sant in face de cele, ma però no stant di fûr, cussì fin dal dì di vuê. Te arcje nol ere nuie, dome lis dôs pieris che Mosè al veve dât sul Oreb, lis pieris dal pat che il Signôr al veve fat cui fîs di Israel, cuant che a jerin saltâts fûr dal Egjit. Al sucedè che jessûts i predis dal Sant, difati ducj i predis che a jerin li e si jerin smondeâts cence lâ daûr des classis, intant che ducj i levits cantôrs, val a dî Asaf, Eman, Idutun e i lôr fîs e fradis, vistûts di fîl, cun convertoris, cun arpis, cun citaris, e stavin impins a soreli jevât dal altâr, e intant che dongje di lôr 120 predis e sunavin lis trombis, al sucedè che cuant che i sunedôrs e i cantôrs e fasevin sintî ducj insiemi la lôr vôs par ladâi glorie al Signôr, e si sintì il sunôr des trombis, des covertoris e di chês altris imprees par laudâ il Signôr, parcè che al è bon, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Alore il templi si emplà di un nûl e ven a stâi de glorie dal Signôr. I predis no poderin plui stâ pes lôr funzions par vie dal nûl, parcè che la glorie dal Signôr e veve jemplât il templi di Diu.